ส่งผลเช่นใด ผมขอเข้าไปในห้องนะครับ นะ ขันน้ำมันแล้วนะ อภิสังขารมาร อภิสังขารมารคืออะไร มีใครรู้ไหม ยกมือ ถ้าใครรู้ตอบได้ ให้รางวัล อภิสังขารมารนะ บวชกันมานานไม่รู้เลยเนี่ย อภิสังขารมาร รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อภิสังขารมาร พุทธเจ้าบอกอภิสังขารเนี่ยเป็นมาร อภิสังขารวิญญาณ แต่อภิสังขารนี่คือเหนือจิต สังขารภายนอก ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส ใจชอบ ใจเกลียด ใจชอบก็ใจฟู ใจเกลียดก็ช้ำใจ เหลืออีกสามมาร ฟังนะ ฟังหรือเปล่า คนละ 20 บาท กิเลสมาร นั่นดู อ่านมาแล้วจริงเนี่ย กิเลสมาร กิเลสมารจะสั่งสอนเราให้มัวเมาลุ่มหลง กิเลสมาร แล้วมีอะไรอีก มีอะไรอีก มีอะไรอีก อีกสองมารเนี่ย ใครตอบได้ให้จริงๆเลย จะเอาอะไรในตัวให้หมดเลย ใครตอบไม่ได้ก็ต้องเสียเงินมา ไอ้นี่ เทพบุตรมาร เทพบุตรมารเนี่ย เทพบุตรมารเนี่ยมันน่ากลัวมากนะ ใจเรานี่แหละ ใจที่ดีนี่แหละ ใจที่ดีเนี่ย ใจที่ดีหนึ่งนะ เทพบุตรภายในนะ ใจที่ดีเนี่ย ใจที่ดี ไปช่วยคนที่ไม่ควรช่วย ไปทำในสิ่งที่ไม่ควรทำด้วยความปรารถนาดี ไปคบกับคนที่ไม่ควรคบ นี่แหละ เทวบุตรภายนอก เทวบุตรภายนอก เทวบุตรภายใน เทวบุตรชั้นสูง เทวบุตรชั้นสูง เนี่ย เป็นมารหลายๆอย่าง อีกมารหนึ่ง แล้วใครอยากได้รางวัล เดี๋ยวจิบก่อน ใครทายถูกก็เอาองค์นี้ไปเลย ขอท่านอิฐเขา ไม่ใช่ของอาตมาหรอก มรณะมาร มรณะมาร ความตายเนี่ยมันน่ากลัว มันน่ากลัว คุณแม่ คุณพี่ ในนี้ไม่มีคุณน้องนะ มีหรือเปล่า ใครมีอายุน้อยกว่า 50 มีไหม ถ้ามีก็คุณน้อง มรณะมารเนี่ย เราจะทำยังไง สู้ดิ สู้เหมือนหมาจนตรอกอะ เอาดิ ทางสู้มันมีอยู่ ทาน ศีล สมาธิ อันเนี้ย วัฏฏะสงสารเนี่ย มันจะมาทำให้เนื้อนาบุญของเราบกพร่อง เราจงสวดมนต์ด้วยศรัทธา สวดมนต์ด้วยความปรารถนาดี สวดมนต์ด้วยความหวงแหน สวดมนต์ด้วยพลังแห่งการเหนี่ยวรั้งไม่ให้เอาไป ปกปักรักษาธาตุขันธ์ขององค์ท่าน อีก 1 นาทีจะเล่าให้ฟังนะ เนี่ยเป็น ต้องปิดโทรศัพท์แล้วนะ อีก 1 นาที สมันตาด้วยกันเลยนะ สมันตาด้วยกัน อีก 1 นาที อาตมาเตรียมพร้อมไม่ใช่เหรอ ครับ อาจารย์ เริ่มครับ เดี๋ยวดูแล้วกันน้องนะ ครับ เปิดเสียง เปิดลำโพงนะครับ เอาละ เอาต่อไปนี้ ขอให้พวกเราทุกท่าน ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เหมือนพระองค์ยืนอยู่เบื้องหน้าของผองเรา แล้วเปล่งวาจาบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน ณ บัดนี้ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīraṃ tadhātuṃ bodhiṃ buddharūpaṃ sakkāratthaṃ ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Iccetaṃ ratanattayaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Buddhapūjā mahātejavando, dhammapūjā mahapañño, saṅghapūjā mahābhogāvaho. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Parisuddho ahaṃ bhante, parisuddhoti maṃ, buddho dhammo saṅgho dhāretu sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ครับ ต่อไปนี้ ขอเชิญพวกเราท่านทั้งหลาย สำรวมใจเป็นอันหนึ่งอันเดียว เชิญทวยเทพเทวา ทั่วสุดรอบขอบจักรวาล มาร่วม ำพิธีอันเป็นมงคล เพื่อส่งผลให้หลวงปู่ของเราปลอดภัยจากโรคร้ายๆ ที่หมอรักษาไม่หาย ให้หายไป ให้สิ้นไป โดยพร้อมเพรียงกัน ดับ ปิดโทรศัพท์กันนะ เอาพนมมือขึ้น หลับตา ระลึกถึงเทวดา ผู้มีคุณต่อพระศาสนาทุกท่านทุกคน ว่าด้วยกันเลย Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavana ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. หันไปทางโยม พระรู้จักหลวงปู่ทุกคนอะ โยมมองหลวงปู่นะ ต่อไปนี้จะสวดทิพยมนต์นะ เสกหลวงปู่กันละ เอาภาพหลวงปู่เข้าไปในใจของเรา เอาต่อไปนี้ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vāyo ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato sammāsārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Vāyo ca dhamme taṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Vāyo ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho namāmihaṃ. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato saṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ lokassāti. Dhātuparisuddhānubhāvena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vimuccanti. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ mettā karuṇā muditā upekkhā sahagatena cetasā catuddisaṃ pharitvā viharati. Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Iti uddhamadho tiriyaṃ averaṃ jīvino. Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Arahaṃ buddho so bhagavā namāmihaṃ. Tejo ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro sārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Tejo ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tejo ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo karaṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dhātuparisuddhānubhāvena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vimuccanti. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ mettā karuṇā muditā upekkhā sahagatena cetasā catuddisaṃ pharitvā viharati. Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Iti uddhamadho tiriyaṃ averaṃ ino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Itipi so bhagavā namāmihaṃ. Āpo ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho. Itipi so bhagavā namāmihaṃ. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Āpo ca dhammetaṃ arahaṃ buddho. Itipi so bhagavā namāmihaṃ. Svākkhāto dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Āpo ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ sāti. Dhātuparisuddhānubhāvena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vimuccanti. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya lokaṃ mettā karuṇā muditā upekkhā sahagatena cetasā catuddisaṃ pharitvā viharati. Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Iti uddhamadho tiriyaṃ averaṃ jīvino. Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. So bhagavā namāmihaṃ. Paṭhavī ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Paṭhavī ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Svākkhāto dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Paṭhavī ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Supaṭipanno sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dhātuparisuddhānubhāvena sabbadukkhā sabbabhayā sabba iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ mettā karuṇā muditā upekkhā sahagatena cetasā catuddisaṃ pharitvā viharati. Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Iti uddhamadho tiriyaṃ averaṃ vino. Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Ākāsā ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Ākāsā ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Ākāsā ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho mihaṃ. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ tassāti. Dhātuparisuddhānubhāvena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vimuccanti. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ mettā karuṇā muditā upekkhā sahagatena cetasā catuddisaṃ pharitvā viharati. Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ manussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Iti uddhamadho tiriyaṃ averaṃ jīvino. Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Bhagavā namāmihaṃ. Viññāṇañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ bhagavāti. Viññāṇañca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Viññāṇañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dhātuparisuddhānubhāvena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vimuccanti. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya vantaṃ lokaṃ mettā karuṇā muditā upekkhā sahagatena cetasā catuddisaṃ pharitvā viharati. Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Iti uddhamadho tiriyaṃ averā sukhajīvino. Phalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhā dhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto. dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, makkhātakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho so bhagavā namāmihaṃ. Rūpañca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Rūpañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Vedanā ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho namāmihaṃ. Vedanā ca dhammetaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Vedanā ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Saññā ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Saññā ca dhammetaṃ arahaṃ buddho namāmihaṃ. Saññā ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Saṅkhārā ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Saṅkhārā ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Saṅkhārā ca saṅghānaṃ itipi so bhagavā namāmihaṃ. Viññāṇañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Viññāṇañca dhammetaṃ arahaṃ buddho iti Itipi so bhagavā namāmihaṃ. Viññāṇañca saṅkhānaṃ Itipi so bhagavā namāmihaṃ. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo karaṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dhātuparisuddhānubhāvena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vimuccanti. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ mettākaruṇāmuditāna cetasā catuddisaṃ pharitvā viharati. Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ neva ārakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Iti uddhamadho tiriyaṃ averaṃ vino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammā saṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, mahakkhattakiresā va pattānuppattidhammataṃ. Etena āyuvaḍḍhena sotthī te hotu sabbadā. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ gacchāmi. Cakkhuṃ ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Cakkhuṃ ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Cakkhuṃ ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Sotañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Sotañca dhammetaṃ arahaṃ buddho namāmihaṃ. Sotañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Ghānañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Ghānañca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Ghānañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Jivhā ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Jivhā ca dhammetaṃ arahaṃ buddho namāmihaṃ. Jivhā ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Kāyo ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Kāyo ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Kāyo ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Mano ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Mano ca dhammetaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Mano ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Rūpañca buddhaguṇaṃ bhagavā namāmihaṃ. Rūpañca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Rūpañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Saddo ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Saddo ca dhammetaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Saddo ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Gandho ca buddhaguṇaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Gandho ca dhammetaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Gandho ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Raso ca buddhaguṇaṃ so bhagavā namāmihaṃ. Raso ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Phoṭṭhabbā ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā mihaṃ. Phoṭṭhabbā ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Phoṭṭhabbā ca saṅghānaṃ so bhagavā namāmihaṃ. Dhammā Buddhārammaṇañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Dhammārammaṇañca dhammetaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Dhammārammaṇañca saṅghānaṃ itipi so bhagavā namāmihaṃ. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato saṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dhātuparisuddhānubhāvena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vimuccanti. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ mettākaruṇāmuditāupekkhāsahagatena cetasā catuddisaṃ pharitvā viharati. Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Iti uddhamadho tiriyaṃ averaṃ kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kesā ca buddhaguṇaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Kesā ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Kesā ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Lomā ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Lomā ca dhammetaṃ arahaṃ buddho namāmihaṃ. Lomā ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Nakhā ca buddhaguṇaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Nakhā ca metaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Dantā ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Dantā ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Dantā ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Dantā ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Taco ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Taco ca dhammetaṃ arahaṃ buddho namāmihaṃ. Taco ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Maṃsañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Maṃsañca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Maṃsañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Nahārū ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Nahārū ca dhammetaṃ arahaṃ buddho namāmihaṃ. Nahārū ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Atthi ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Atthi ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Atthi ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Atthi miñchañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Atthi miñchañca dhammetaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Atthi miñchañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho namāmihaṃ. Vakkañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Vakkañca dhammetaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Vakkañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Hadayañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Hadayañca dhamme taṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Hadayañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Yākanañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Yākanañca dhamme taṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Yākanañca saṅghānaṃ so bhagavā namāmihaṃ. Kilomakañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Kilomakañca dhamme taṃ arahaṃ buddho itipi so namāmihaṃ. Kilomakañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Pihakañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Pihakañca dhamme taṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Pihakañca saṅghānaṃ bhagavā namāmihaṃ. Pabhāsañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Pabhāsañca dhamme taṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Pabhāsañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Antañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Antañca dhamme taṃ bhagavā namāmihaṃ. Antañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Antaguṇañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Antaguṇañca dhamme taṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Antaguṇañca saṅghānaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Uttariyañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Uttariyañca dhamme taṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Uttariyañca saṅghānaṃ bhagavā namāmihaṃ. Karīsañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Karīsañca dhamme taṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā mihaṃ. Karīsañca dhamme taṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Karīsañca saṅghānaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Matthaluṅgañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Matthaluṅgañca dhamme taṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Matthaluṅgañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Pittañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho namāmihaṃ. Pittañca dhamme taṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Pittañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Simhañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Simhañca dhamme taṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Simhañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Pubbo ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Pubbo ca dhamme taṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Pubbo ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Lohitañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho namāmihaṃ. Lohitañca dhamme taṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Lohitañca saṅghānaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Seṭṭho ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Seṭṭho ca dhamme taṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Seṭṭho ca saṅghānaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Medho ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Medho ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Medho ca saṅghānaṃ bhagavā namāmihaṃ. Āsu ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Āsu ca dhammetaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Āsu ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Siṅghāṇikā vāsā ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Vāsā ca dhammetaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Vāsā ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Khero ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Khero ca dhammetaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Khero ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Siṅghāṇikā ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Siṅghāṇikā ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Siṅghāṇikā ca saṅghānaṃ so bhagavā namāmihaṃ. Lāsikā ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Lāsikā ca dhammetaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Lāsikā ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Muttañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Muttañca dhammetaṃ arahaṃ buddho bhagavā namāmihaṃ. Muttañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho namāmihaṃ. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ sāti. Dhātuparisuddhānubhāvena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vimuccanti. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ lokaṃ mettā karuṇā muditā upekkhā sahagatena cetasā catuddisaṃ pharitvā viharati. Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ neva ārakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Iti uddhamadho tiriyaṃ averaṃ jīvino. Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu. Arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā vīriyanteti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammaññeraññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Handa mayaṃ dhammacakkappavattanasuttaṃ bhaṇāma se. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya bodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave tathā abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā Tadā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko pādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī saccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ dassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ dhammanti. Pavattite ca bhagavā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā manussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro so loke pāturahosi. Atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ต่อไป ระลึก เดี๋ยวจะเป็นบทสุดท้าย เป็นบทแผ่เมตตา Ahaṃ sukhito homi นะ วิธีการแผ่เมตตา เอาแบบในพระไตรปิฎก เพราะพวกเราเนี่ยมันไม่รู้ทาง ไม่มีแผนที่ มีในพระไตรปิฎก ท่านให้กำหนดจิตสำรวมบุญ ตั้งแต่เรานึกได้ ตั้งแต่เราทำมา มารวมที่ใจเราก่อน มารวมที่ใจเรานะ ทำนะคุณแม่นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะแผ่เมตตาไปให้หลวงปู่พร้อมกับเจ้ากรรมนายเวรของหลวงปู่นะ หลวงปู่ฝากบอกเช่นนี้นะ แล้วก็ธาตุขันธ์ของหลวงปู่ให้ระลึกถึงบุญถึงกุศล ระลึกถึงบุญถึงกุศลที่เราได้ทำมาตั้งแต่เราจำความได้ ตั้งแต่เราเริ่มทำบุญมา ขออำนาจบุญนั้นจงมาสถิตที่ใจของเรา จงเป็นพลัง จงเป็นพลังพิชิตโรคร้ายๆ ที่หมอรักษาไม่หาย ที่มีอยู่แล้วในองค์หลวงปู่ ขอให้หายไปให้สิ้นไปด้วยพลังแห่งบุญของเรา ต่อจากนั้นก็ให้ระลึกถึงบุญอันเก่าของเรานี่แหละ ให้ไปอยู่เบื้องหน้าของเจ้ากรรมนายเวรของหลวงปู่เรา ขอให้ท่านได้รับบุญจากเรา แล้วก็อโหสิให้กับหลวงปู่เรา แล้วก็ปลดปล่อยหลวงปู่เรา เพราะหลวงปู่เราเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพระพุทธศาสนาอันยิ่งใหญ่ ซึ่งหาประมาณไม่ได้ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเหล่านั้นจงสำนึกดังนี้ แล้วปลดปล่อยหลวงปู่ ให้อภัยหลวงปู่ คุ้มครองชีวิตหลวงปู่ให้ยืนนาน Ahaṃ sukhito homi. เดี๋ยวจะ หลวงปู่จะเทศน์อ่ะ ครับหลวงพ่อครับ หลวงพ่อพูดได้อยู่ครับ เหลือแผ่เมตตาครับผม เหลือ Ahaṃ sukhito homi ครับ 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 หลวงปู่ฟังอยู่ตลอดเวลา เอา ต่อไปนี้เริ่มพนมมือ ระลึกถึงบุญกุศล สวดแบบบุญเลยนะ บุญของเราจงไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราสวดเมตตาหลวงนี้แหละ Ahaṃ sukhito homi, niddukkho homi, avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā sabbadukkhā pamuñcantu. Sabbe sattā laddhasampattito mā vigacchantu. Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammabandhū kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ tassa dāyādā bhavissanti. Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā attānaṃ pariharantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā sattānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā sabbadukkhā pamuñcantu. Sabbe pāṇā sabbadukkhā pamuñcantu. Sabbe puggalā sabbadukkhā pamuñcantu. Sabbe bhūtā sabbadukkhā pamuñcantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā sabbadukkhā pamuñcantu. Sabbā itthiyo sabbadukkhā pamuñcantu. Sabbe purisā sabbadukkhā pamuñcantu. Sabbe ariyā sabbadukkhā pamuñcantu. Sabbe anariyā sabbadukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sabbadukkhā pamuñcantu. Sabbe manussā sabbadukkhā pamuñcantu. Sabbe vinipātikā pamuñcantu. Sabbe sattā laddhasampattito mā vigacchantu. Sabbe pāṇā laddhasampattito mā vigacchantu. Sabbe bhūtā laddhasampattito mā vigacchantu. Sabbe puggalā laddhasampattito mā vigacchantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā laddhasampattito mā vigacchantu. Sabbā itthiyo laddhasampattito mā vigacchantu. Sabbe purisā laddhasampattito mā vigacchantu. Sabbe laddhasampattito mā vigacchantu. Sabbe anariyā laddhasampattito mā vigacchantu. Sabbe devā laddhasampattito mā vigacchantu. Sabbe manussā laddhasampattito mā vigacchantu. Sabbe vinipātikā laddhasampattito mā. Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Sabbe pāṇā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū paṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Sabbe bhūtā kammassakā kammadāyādā kammayonī bandhū kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā bhavissanti. Sabbe puggalā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ tassa dāyādā bhavissanti. Sabbe attabhāvapariyāpannā kammassakā kammadāyādā kammayonī bandhū kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Sabbā itthiyo kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Sabbe purisā kammassakā kammadāyādā kammayonī bandhū kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Sabbe ariyā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammadāyādā kammabandhu kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Sabbe anariyā kammassakā kammadāyādā kammayoni bandhu kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Sabbe devākammassakā kammadāyādā kammayoni bandhu kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ dāyādā bhavissanti. Sabbe manussākammassakā kammadāyādā kammayoni bandhu kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. Sabbe vinipātikā sakā kammadāyādā kammayoni bandhu kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. อนุโมทนาสาธุ อันนี้นี่ เอาไว้เนี่ย วันนี้ เอาว่า ได้ฟังเสียงสวดของเราดังๆ จากพระคาของเราที่ศรัทธาอาจารย์เทวินเป็นผู้นำ เขาเรียกว่าทำให้ผู้ฟังเขาเกิดมีความประทับใจ ตอบถึงใจ เรียกว่าทำให้มีกำลังใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องของทุกพิธีรีตองต่างๆ นั้น เป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ทำให้ ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ได้รับ เรื่องของผู้ได้รับก็ดีใจ แต่ผู้ให้นั้นใจดี ดีใจก็ช่วยเหลือนั้น แต่ผู้ที่ใจดีนั้น ใจดีไปยืนยาว เช่นเดียวกับผู้ถวายทาน พระเจ้าพุทธะ เมื่อรับทานก็ดีใจ รับอาหารก็อิ่มกาย แต่ว่าผู้ให้อาหารนั้นอิ่มใจ ผู้ให้ผู้อื่นก็อิ่มใจมากขึ้น นั่นแสดงว่าเรื่องของการกระทำความดีทั้งหลาย เป็นเรื่องเจตนาดีของเรา เรื่องต้นเรื่องดี ทำให้ใจของเรานั้นมีความปรารถนายิ่งขึ้น แล้วในการทำให้ดีแล้ว ทุกครั้งที่อาบน้ำ ลูกรับข่าวเตโมทนา ผู้ข่าวได้นั้น ท่านบอกมีอานิสงส์ อายุ วัณโณ พลัง อายุ วัณณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีการกราบไหว้ต่อผู้ใหญ่กว่าเป็นนิจ แสดงว่าเพียงแค่กราบไหว้เนี่ย อานิสงส์ก็ไม่น้อยแล้ว แล้วการโดดตัวทุเรียนคนนั้น ในบทที่เรียกว่า พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ขอให้ท่านเจริญ จงโปรดเป็นคนที่กำจัดทุกข์ กำจัดโรค กำจัดภัย ให้แก่ท่านผู้รับด้วย เมื่อเราไม่ประมาทด้วยกันแล้ว เรื่องทุกข์ก็ดี เรื่องภัยก็ดี เรื่องโรคก็ดี เมื่อผู้รับอาการดีขึ้นแล้ว อานิสงส์ก็เกิดขึ้นให้แก่ผู้ที่จะรับนิมนต์เหล่านี้ ดังนั้นนะ ทำไมบอกว่า เรื่องนิมนต์นั้น อานิสงส์มันต้องป้องกันภัย ให้สุขภาพดี มีสิริมงคล ท่านได้บอกว่า คนอินเดียโบราณ เขามีการเจริญพระเจริญ เจริญตัวทิพย์มงคลนี้ต่อเนื่องมา ท่านไปได้ทราบมา ที่มาหมายได้ ที่ไม่รู้เวลานี้ ก็เป็นผู้ได้ผลตามควร แล้วก็ผู้ได้ผลเท่านั้น ข้าเราเอง ข้าเรามันเอง Vāyo tejo ธาตุไฟมาเอง āpo ธาตุน้ำมาเอง ปฐวีธาตุดินมาเอง ākāsa ธาตุอากาศมาเอง viññāṇañca ธาตุวิญญาณมาเอง เมื่อท่านได้รับอานิสงส์แล้ว อานิสงส์เหล่านั้นก็จะคืนให้เรา ให้เรามีสุขภาพ ท่านทั้งหลายก็เจริญแข็งแรง เป็นคุณต่อผู้ที่รัก ผู้ที่เป็นนี่ครับ ที่ยังมีบทสวดพระชง เป็นบทที่ดี ตำนานว่า เมื่อเขาจะไปบวชแล้ว พุทธเจ้าไปตรัสว่าลงถวาย ท่านเหล่านั้นก็ยกมือเร็ว พระพุทธเจ้าไปชวน ให้มันเข้าไปสอนให้ ก็ทำให้พุทธเจ้าหายชวนเร็วขึ้น เอาอย่างนั้น เรื่องของเกี่ยวกับการที่เรามีการเจริญเมตตา การเมตตานั้นมันต้องดูกันไป เขาเรียกว่าอานิสงส์ของเมตตานั้น แต่เราเป็นสุข เราเป็นสุข ไม่ฝันร้าย แต่แค่ของมนุษย์ แต่แค่ของมนุษย์ เทวดารักษา ไม่มีภัยกลัว โรคภัย อ้าว เรื่องภัย เรื่องอารมณ์มัว จิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิ ทำให้ร่างกายผ่องใส เวลาล่วงลับไป ไม่หลง หลับไปแล้ว ไม่ มีโอกาสไปอยู่ในหมู่โลก ฉะนั้น นอกจากผู้รับได้อานิสงส์อันมากแล้ว เราทั้งหลายที่ได้ทานแล้ว ก็คงจะได้รับส่วนสมบูรณ์นี้โดยทั่วหน้ากัน และสุดท้ายนี้ หลวงปู่วันนี้ได้รับต่อเนื่องจากทางนี้แล้ว จึงขออนุญาตให้พร เมื่อได้รับผลคุณพระศรีรัตนตรัยแล้ว เทวดาทั้งหลายตามทั่วโลก ก็ทำบุญทั้งหลายปวงที่เราได้ร่วมกันนั้น จงเป็นพระปัจจัยให้เราพ้นจากทุกข์ พ้นจากโศก พ้นจากโรค พ้นจากภัย พ้นจากอันตรายทั้งปวง ขอให้เราตกแต่ความสุขเลย โดยอัตเป็นเรื่องใคร อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ให้หลังบัดปานนั้นเลย จะได้ผลด้วยดี ได้สู้กันทุกท่านทุกคนเลย เดี๋ยวก็อาจารย์เองก็ให้ตัวเอง ถวายของเลยนะครับ อาจารย์จะเป็น ครับ ตอนนี้ก็ขั้นตอนถวายของครับ หมอโอเคได้ครับ เอาเตรียมรับพร อาตมาให้พรแทนหลวงปู่ ขอให้พวกเราทุกคนก็อย่าลืมระลึกถึงบุญถึงกุศล อธิษฐานจิต ขอให้บุญกุศลของเราเข้าไปห่อหุ้มร่างกายสังขารหลวงปู่ พิชิต บุญของเราจงพิชิตโรคร้ายๆ ที่หมอรักษาไม่หาย ให้หายไป ให้สูญไป ให้สิ้นไป Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyudo balado dhīro, vaṇṇado paṭibhāṇado, sukhassa dātā medhāvī, sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti, yattha yatthūpapajjatīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. พุทธบูชา อย่าลืม Buddhapūjā mahātejavanto ขอเดชะ การบูชาพระพุทธเจ้า จงเป็นเหตุนำมา ซึ่งเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ Dhammapūjā mahapañño ขอเดชะ การบูชาพระธรรม จงเป็นเหตุนำมา ซึ่งสติปัญญาอันยิ่งใหญ่ Saṅghapūjā mahābhogavaho ขอเดชะ การบูชาพระสงฆ์ จงเป็นเหตุนำมา ซึ่งโภคทรัพย์สมบัติอันยิ่งใหญ่ Siddhijayo siddhilābho siddhisukho bhavantu me ขอให้ข้าพเจ้าสำเร็จซึ่งชัยชนะ ลาภะ สุขะ โต ตลอดไปเทอญ ขอ ได้ยินอยู่ครับ พูดต่อได้ครับ ครับ กราบลาพระกันนะครับ Arahaṃ bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. เอากราบสงฆ์ Dhammo saṅgho ก็ขออนุโมทนา สาธุ โลกนี้ของฟรีไม่มีในโลก บุญกุศลที่เราได้ทำ บาปอกุศลที่เราได้ก่อ ก็จะตาม บุญกุศลก็ตามส่งผล บาปอกุศลก็ตามส่งผล เช่นเดียว เพราะนั้นวันนี้ก็ต้องอนุโมทนา พรุ่งนี้ก็น่าจะ 5 โมงครึ่ง ก็สวดแบบย่อนะ ใครมาสวดก็มานะ ไม่มาก็คงจะสวดแบบธรรมดา สวดน้อยกว่านี้หน่อย แต่ก็สวด ก็คงจะสวดทุกวันแหละ เพราะว่าพลังจิตอันน้อยนิดหิ่งห้อยของเรานี่ ญาติโยมเนี่ยเขาไม่ได้เอาพระมาแจกญาติโยมปะ เอาพระนะ มีน้ำมนต์หลวงปู่ก็มี เอาไว้หลังนี้นะ รับน้ำมนต์นะคะ เลยนะครับ กินเลยนะครับ กินเลยนะครับ